Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi nelitum dak MP akai aphan pulo, Ministry of Textile Department ahin pen so-arlo atum aphan emethang akeng emethang kacharjapji, laso avarsai kipi ponji aphan nelitum aba aphong aphong lo Ministry of Textile Department along kedam. Laso ateng pen non ke East Karbi Anglong aphansi kechengsi asai angdeng ke nelitum klem ponlo. Bang 2500 atum aphan, bang 500 atum aphan dak training pipo. Latum training pidet pen latum aphan suri thom thom lo piji Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen ke latum aphan certificate piji. Instructor atum aphan ke training piji atum aphan ke dak local lo, latum aphan ta training ko pithupo. Chiklo ejon latum aphan ke suri 15 instructor atum aphan kethan atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pi pen. Lapen training ke-en atum aphan ke suri kethom thom lapen certificate. Laso certificate pen ke lake Ministry of Textile pensi piji. Karbi Anglong Autonomous Council pen kali, state government pen kali, central government pen Ministry of Textile department pensi piji. Laso certificate longdet pen pulote lapen ke loan ke-en avarsai ta piji. Lakh 10 pulote lakh 3 ke chipi nangnelo, lakh 7 si chipi nangji lapen interest ta ave. Kuti 1 pulote suri lakh 35 ke rural area atum aphan ke lake lakh 35 ke akejoi lo, lapen ke urban area, town area kedo atum aphan ke lake lakh 25 ke akejoi lo, lapen ke lakh 75 abang ke chipi nang, lapen interest pi nangne. Kuti 5 jongsi enji pulote kuti 1 ra lakh 50 ke akejoi si central government pen nangpipo, lapen ke kuti 3 ra lakh 50 abang ke lake chitu nangpo, interest pi nangne, lapen laso a-guarantor abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi piponpo. Laso avarsai ke non East Karbi Anglong bang 2500 pilo, laso PKFS Karbi Anglong lo. Lapen ke non lake riso ejang atum aphan mane jongsi klemji pulote rubber akheti, lata lakh 1 achili akejoi pen piponpo. Lapen bang 200 atum aphan akejoi pen rubber aklin piponpo. Lapen ke bang 20,000 atum aphan, unemployed youth educated atum aphan non nelitum Delhi chingki ponbomlo, lapen ke tender ta korlo. La bang 20,000 atum aphan amethang akeng amethang karjapji aphan skill training institute atum dak skill training nangpipo, lapen ke latum aphan tame government pensi angton ta klempipo, central government pen. Lapen latum ta mo-et ason loan kipi pen chenglok amethang akeng amethang karjap aphan avarsai ta pipo. Lapen anparta non prapjin pen bang 80,000 atum mane ke media, nangtum ason media training endunji pulote media training en bidun pu. Mane abang ke beauty parlour lahai charlidunji pulote, mane abang ke nursing training endunji pu tame. আজি ডিফুৰ তাৰালাংচু চেৰতালিন হলত CEM doctor Tuliram ৰংহাং হাতেৰে যিখন কিতাপ উদ্ঘাটন কৰিছে, সেই কিতাপখনৰ নাম কি আৰু উদ্দেশ্য কি আছিলে? আজি ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM, তেখেতে মোৰ এইখন কিতাপ উন্মোচন কৰিছে। সেইটো হ'ল Memoranda on Demand for Autonomy। এই কিতাপখনত বিভিন্ন সময়ত, বিভিন্ন ঠাইত আৰু বিভিন্ন চৰকাৰৰ ওচৰত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন দল সংগঠনে স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য দাবীত আৰু এটা পূৰ্ণাংগ ৰাজ্যৰ দাবীত যিবিলাক স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰি আহিছে, সেই স্মাৰক পত্ৰবিলাকৰ এইটো এটা সংকলন। আৰু এই গ্ৰন্থখন লিখাৰ উদ্দেশ্য হ'ল যে কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য দাবীৰ সম্পৰ্কে যদি কোনোবাই জানিব বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে ইয়াত সকলো তথ্য পাব। 1986ৰ পৰা এতিয়ালৈকে অট'নমাছ স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য দাবীৰ বাবে যিসকলে আন্দোলন কৰিছিল, যিসকলে স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছিল, তেওঁলোকৰ গোটেইখিনি ইয়াত আছে, মেমৰেণ্ডামবিলাক আছে। আৰু শিক্ষক বা অধ্যাপক, সাধাৰণ পাঠক, গৱেষক আদি সকলোৰে বাবে এই কিতাপখন উপযোগী হ'ব বুলি মই ভাবোঁ। আৰু যদি তেওঁলোকে পঢ়ে, তেতিয়াহ'লে মোৰ শ্ৰম সাৰ্থক হ'ব বুলি মই ভাবোঁ। APHLCৰ ইয়াত তেওঁলোকৰ মেমৰেণ্ডাম ইয়াত নাই, কাৰণ তেওঁলোকৰ মেমৰেণ্ডাম মই বিচাৰিছোঁ, কিন্তু পোৱা নাই। গতিকে কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানবিলাক সংগঠন আছে, ছাপ'জ ASDC, KSA, Congress, BJP, UPDS, KNLF, KSA, গোটেইবিলাকৰ মেমৰেণ্ডাম ইয়াত আছে, কিন্তু APHLC নাই। হয়তো তেওঁলোকে মেমৰেণ্ডামটো প্ৰদান কৰা নাই, নতুবা সেইটো মেমৰেণ্ডাম মোৰ হাতত পৰা নাই। যদি মোৰ হাতত পৰে, তেতিয়াহ'লে মই পৰৱৰ্তী প্ৰকাশত মই এইটো পাব্লিছ কৰিবলৈ যত্নৱান হ'ম। মই ছেকেণ্ড এডিশ্যন উলিয়াম। যিবিলাক লেফ্ট আউট হৈ গৈছে বা বাদ পৰি গৈছে, সেইবিলাক মই পৰৱৰ্তী সংস্কৰণত সেইটো সন্নিৱিষ্ট কৰিম। হয়, এই কিতাপখনৰ দাম হ'ল 700 টকা আৰু পাব্লিছ মই নিজেই কৰিছোঁ। এইটো চোলাংডো পাব্লিকেশ্যন হৈ পাব্লিছ কৰিছোঁ আৰু ইয়াত মুঠতে 538 পেজেছ আছে। কি ভাষাত লিখিছে? এইটো ইংৰাজী ভাষাত লিখিছোঁ, কাৰণ গোটেইবিলাক মেমৰেণ্ডাম এইটো ইংৰাজী ভাষাতে আছে, গতিকে সেইটো মই ট্ৰেন্সলেট কৰা নাই। গতিকে as it is মই এই কিতাপখনত সন্নিৱিষ্ট কৰিছোঁ। এই সভাটো এনেধৰণৰ আজি সজাই তুলিবলৈ কোনোবা সহায় সহযোগিতা কৰিছে নেকি? এতিয়ালৈকে কৰা নাই। মই ভৱিষ্যতে কোনোবা চিম্পাথাইজাৰ থাকিলে মই তেওঁলোকৰ পৰা বিচাৰিম। এতিয়ালৈকেতো মই নিজৰ অৰ্থৰে, নিজৰ সামৰ্থ্যৰে এয়া পাব্লিছ কৰিছোঁ।